agedroene Riedner ass den Här Roy Reding. Här Reding, Dir hutt d'Wuert. Här President, Dir Dammen an Dir Hären, ech wollt den Accord vu menger Fraktioun mat dësem Text bréngen, virun allem well mer mat deene wesentleche Punkten d'accord sinn, sief dat d'Verschwanne vun der Condition de résidence, d'Virverleeë vum Wahldatum oder och nach déi formell Interdictioun vum Cumul vum Mandat als nationalen oder Europadeputéierten. Den Här Bodry ass jo schonn op d'Kriticke vum Statsrot agaangen. Déi war natierlech geharnescht. Wann de Statsrot schreift, deen Text géif eng Image indigne gi vun engem Kandidat, deen ze blöd wier ze wëssen an sengem Land, wat e misst maachen, fir dee Certificat ze kréien, oder wann de Conseil d'État schreift, en fait abstraction de tout bon sens, ech fannen, da sollt een op esou Kriticken och anescht agoen, wéi dat hei geschitt ass. Trotzdeem huet dann déi Kommissioun decidéiert ze soen, mir ersetzen déi Attestatioun duerch eng einfach Déclaration sur l'honneur. Mee wien verifizéiert, ob déi richteg ass? Dat ass eis Regierung. A wat geschitt, wa se keng Äntwert kritt? Ma dann ass de Kandidat awer nach ëmmer admis, seet den Artikel 13. Dat ass natierlech eng einfach Léisung. An ech wier frou, wa mer de Lëtzebuerger Bierger an hiren Demarchen am Sënn vun enger Simplification administrative géifen dat selwecht Recht araumen. Ech ka mech erënneren, wéi meng Fra, déi war deemools Premier Juge, Notaire ginn ass, huet se misste beweisen, datt se eng Maîtrise en droit hätt. Wann Der Iech an de Stage judiciaire aschreift, musst Der Ären Diplôme homologué bréngen. An esou vill Beispiller gëtt et, Honnerten an Dausenden, déi een hei kéint opzielen, wou Lëtzebuerger Bierger bei Administratioune mussen dëst oder dat beweisen, dësen oder dee Certificat bréngen. Ech schloe vir, komm mir ersetzen dat, genau wéi an dësem Gesetzestext, duerch eng einfach Attestation sur l'honneur. An da kann de Stat jo bei sengen eegenen Administratiounen nofroen, ob dat, wat do deklaréiert ginn ass, och richtig ass. Da sinn ech ganz frou, datt den Här Bodry profitéiert huet vun dësem Débat, fir iwwert d'Wahlgesetz am Allgemengen ze schwätzen an och vun där noutwendeger Reform vun deem Wahlgesetz, well mir als adr sinn der Meenung, datt dat Wahlgesetz net konform zu eiser Verfassung ass duerch déi verschidde Gewiichtung vum Lëtzebuerger senger Stëmm, jee nodeem wou en hei am Ländche wunnt. An ech hoffen, datt dës Regierung, hir Deklaratioun, datt se wëll méi demokratesch virgoen, wouer mécht an endlech e richtege Proporz aféiert, wou all Lëtzebuerger seng Stëmm d'selwecht vill wäert ass, och wann dat géif heeschen, datt Gambia haut hei keng Majoritéit hätt. Ech soen lech Merci.